Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Dimans le 20 Zilyet 2025. Parey labitid, nou konmans bilten avek bann pwen prensipal. Dan bilten tanto, sa lannen, lanmes spesyal pour bann maren e peser ti fer kot legliz Sen Lik, Bel Ombre. Ozordi, Radio Sesel i selebre son 60 an e pour sa lokazyon, nou zwenn avek sef prodiksyon radyo SBC. Statistik i montre en logmantasyon 10% dan lakantite viziter ki'n vin Sesel dan sa premye 6 mwan sa lannen. Sa i en total anviron 205 000 viziter. En group travayer sorti dan plizyer pti letablisman touristik lo Mahé in aprann plis lo bann teknik premye swen. Nou pas aprezan lo bann detay. In annan en lanmes spesyal ozordi kot legliz Sen Lik, Bel Ombre, pour tou maren e peser. Sa lanmes i koensid avek sa ki apel Sea Sunday, en lazournen kot kretyen otour lemonn i pri pour proteksyon bann maren e peser. Pour 2 an, sa lanmes in ganny selebre kot legliz Sen Rok, Bel Ombre, me sa lannen, pour premye fwa, se kot legliz Sen Lik ki maren, peser e zot fanmir in reyini. Lanmes spesyal pour maren e peser i abitye selebre tou le dezyenm Dimans mwan Zilyet, en mwan pandan vandswet kot lanmer i souvan move. E se kot legliz Sen Lik, Bel Ombre, ki plizyer zenerasyon peser e maren ti'n vin selebre sa lanmes spesyal pour pri pour zot proteksyon lo lanmer. Legliz ti'n ganny dekore avek plizyer lobze ki annan pour fer avek lapes. Sa lanmes ti ganny asiste par Prezidan Wavel Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan, Minis Prensipal ki osi Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, e reprezantan Apostolat de la Mer, sa lasosyasyon ki siport bann maren peser e zot fanmir, pe enport zot krwayans relizye. Bann parwasyen legliz Sen Lik, zofisye Departman Zafer Kominoter sorti dan sa kat distrik ki trouve dan Nor Mahé, e fanmir bann maren peser ti osi asiste sa lanmes. E se bann maren e peser ki ti lir lektir pandan lanmes. Parmi ti en ansyen kaptenn lo Cat Cocos, Kaptenn Philip Hoareau. They were afraid that the ship would go on rocks, so they lowered four anchors from the back of the ship and prayed for daylight. Then the sailors tried to escape from the ship. They lowered the boat in the water and pretended that they were going to put out some anchors from the front of the ship. But Paul said to the army officer and soldiers, "If the sailors don't stay on board, we have no hope of being saved." So the soldiers cut the rope that held the boat and let it go. When day came, the sailors did not recognize the coast. Pandan lanmes, en minit silans ti ganny obzerve pour sa dimoun ki'n perdi son lavi lo lanmer yer Praslin. Ti osi annan temwannyaz en zenn peser, Gaël Dugas, ki'n deza perdi pour plis ki en zour lo lanmer. Ti ariv en lensidan ek mwan lannen pase, mon ti perdi lo kannal en zour edmi. Masin ti kase, e sa ti vreman kas mon kou, ti gele tou. Ti dir, vreman dir, e ti mazin mon manman, ti krwar mon perdi mon manman, mon frer, mon papa, e mon bann zanmi. Dan son mesaz, Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ti salye kouraz, sakrifis, rezilyans bann maren peser. Bann maren e bann peser i reelman en lafors trankil dan komers mondyal, bann fourniser soutyen pour en kantite kominote, pour en kantite fanmir. E zot bann gardyen losean, dan kalm, me osi ler letan i move. Sa lespri for ki gard zot solid, menm ler zot pe fer fas avek danze. Zot fer nou rapel ki kouraz pa toultan en keksoz ki ou fer dan tapaz, me parfwa i senpleman fer son laparans ler lanmer i vreman move. Dan son omeli, Reveran Christine Benoît ti dir ki son premye kado ki i ti gannyen letan i ti vin pret laparwas Sen Lik ti en sak avek bann lobze pour lapes, akoz i kontan lapes. E abiye dan son sapo ki servi lo lanmer, Reveran Benoît ti dir ki bann peser ti parmi bann premye dimoun ki Zezi Kri ti apel pour swiv li. Mon bann zanmi, o milye kannal, bann peser i sibir bokou. Me o milye tou sa la, parol Lekritir Sen i reasir nou. Zezi ti pe dormi, e la ti annan en koudvan, ti annan en tanpet. E zot ti dir ek li, "Met, be ou pa per ki nou pou noye, ou pa per ki nou mor?" Zezi ti kalme tou keksoz, kalme tanpet, kalme divan. E Zezi demann zot, "Oli zot lafwa?" Nou kapab koz bokou lo peser, nou kapab koz bokou lo maren. Me lavi lamarin i dir e i koute. Pour 2 an, sa lanmes a lokazyon Sea Sunday in ganny selebre kot legliz Sen Rok, Bel Ombre, me sa lannen pour premye fwa, sa lanmes in fer kot legliz Sen Lik. Assemblies of God lo Praslin in ofisyelman ouver laport son nouvo legliz. Sa in fer pandan en lanmes spesyal kot zot in rasanble ansanm pour sa levennman. Sa legliz i sitye Baie Ste Anne Praslin. Legliz Assemblies of God ti ofisyelman ouver laport zot nouvo legliz lo Praslin. Sa in fer pandan en lanmes spesyal ki zot in vin ansanm pour selebre sa zour. Zot dir ki zot bi se pour fer dimoun lo Praslin konn Bondye e ede dan kominote, e ki zot ladorasyon pour Bondye ki'n fer sa vin en sikse. Zot ti fer lapriyer dedikasyon pour dedye sa legliz avek Bondye. Pour lansennyman laverite eternel dan parol Bondye, pour transformasyon lavi bann kretyen ki zot konform dan limaz Garson Bondye. Nou dedye sa legliz anver Bondye. Paster Pascal Payet avek son madanm ti la pour anim sa levennman spesyal. Nou plan isi se pour nou proklanm la bonne nouvelle du royaume, la bonne nouvelle de Jésus, anver lakominote, anver tou dimoun dan Sesel, pour ki bann dimoun ki resevwar laparol, zot kapab resevwar, trouv sa konfor, sa transformasyon e sa nouvo lavi an Kris Zezi. Amen. Bann dimoun dan legliz, mon pe ankouraz zot pour nou persevere, akoz travay Senyer i pa toultan fasil, i demann bokou perseverans, i demann bokou lankourazman, e letan nou persevere, napa kap, napa baryer ki nou pa pou sote, akoz Zezi avek nou. E bann dimoun lo larz, mon zis priye ki sa legliz i la konman en testimony prezans Bondye dan lakominote e dan Sesel. Oricia Rose, ki servi dan legliz Assemblies of God lo Praslin, i koz lo son lemosyon apre ki zot in ganny zot nouvo legliz. Laglwar pour Lesenyer, ozordi nou santi nou lib, nou ganny sa legliz. Mon remersi tou mon bann frer, mon bann ser, e tou dimoun Praslin, zot lib, zot lib, vreman lib pour zot vin dan sa legliz. Akoz sa legliz, se legliz Bondye. Lesenyer i dir vini, vin kot Zezi, li menm ki pou donn nou lape dan nou lavi, li menm li ki pou kontan nou, li menm li ki pou ouver nou semen pour demen, pour lesyel. Alors, mon remersi nou tou, mon remersi Paster Pascal Payet, mon remersi tou mon bann paster, mon remersi tou mon bann fanmir kretyen, sirtou dan legliz Assembly of God, e mon remersye Bondye Papa ki ozordi in vin sa zour, sa gran zour pour nou, e sanmenm sa ki ou tann nou taler nou pe sant Annou Selebre. Savedir ler nou ganny laviktwar lo nou legliz, nou dir laviktwar i pour Zezi, nou selebre li. Ozordi sa gran zour pour mwan, mon kontan, mon zwaye. Mersi Bondye Papa pour sa zour. Mersi pour tou Pralinwa, mersi pour tou bann kretyen osi. Marcus Louis Marie, en paster ki'n zwenn legliz Assemblies of God depi zanfan, i dir ki sa i en gran lakonplisman pour zot e in pas en mesaz avek dimoun dan lakominote. E mon kapab dir mon'n grandi anba direktiv Apostol Pascal Payet ek son madanm. And zot in lead mwan ver sa semen, e avek lagras Bondye. E pour nou ozordi, pour annan nou nouvo legliz, nou zoli legliz, parey dimoun lo Praslin deklar li. Nou vreman kontan, i en gran lakonplisman. Pour bann dimoun ki an deor nou legliz, mwan mon kapab dir zot, legliz Lasanble de Dye, laport i ouver pour zot. Zot feel free, welcome pour koz avek nou dan nenport sitiasyon lavi zot ladan, parski nou, nou bi se ed dimoun sorti dan sibstans, dan nenport kwa sitiasyon lavi, e nou la pour nou ed zot e nou laport i ouver nenport ler. Legliz Assemblies of God i fer lanmes tou le Dimans ki konmans 9h30 bomaten. Anbasader Lape Enternasyonal Maureen Goodman, ki'n isi Sesel sa semenn, i dir ki i'n enterakte avek diferan group dimoun dan diferan kous sosyete pour promouvwar linite e ed zot konpran benefis pour annan lape dan zot menm, ki enfliyans latmosfer otour zot. Madanm Goodman i akredite avek Nasyon Zini konman en anbasader lape e i osi koordin Sant Enternasyonal Brahma Kumaris Lonn. I ti isi sa semenn a lenvitasyon SIFCO, Konsey bann diferan denominasyon relizye, konman parti son kanpanny pour promouvwar lape e linite nasyonal. Anbasader Goodman, ki osi en aktivis lanvironnman, in rankontre bann group zenn, group lanvironnman, reprezantan bann diferan larelizyon e politisyen parmi lezot. En pep ki viv dan lape, linite e larmoni. Sa i swe SIFCO ki 2 an pase ti lans kanpanny Lape e Linite Nasyonal. SIFCO ansanm avek son bann partener in organiz plizyer aktivite dan kad sa kanpanny. Depi konmansman sa semenn, in annan en anbasader lape enternasyonal, Maureen Goodman, baze Grann Bretanny e akredite avek Nasyon Zini, ki in anmenn isi pour zisteman ede promouvwar sa lespri lape e linite parmi nou pep. Madanm Goodman in rankontre diferan group, parmi i bann dimoun ki SIFCO in donn formasyon pour vin bann anbasader lape, reprezantan diferan denominasyon relizye, reprezantan parti politik, bann ki pe aspire pour debout dan eleksyon, group zenn e group lanvironnman. Nou tre privilezye pour annan li sa semenn. Nou'n annan bann sesyon tre anrisan. Mon krwar nou'n reach out to anviron 450 dimoun dan sa semenn. E lide se to reach out to the whole nation pour sey kontinyen anmenn lape, linite nasyonal e harmonious relationships. And the message that we were giving on behalf of SIFCO was that if we want to have peace, and we all want to have peace in our nations and, of course, the world, then peace needs to begin with me. And so I need to nurture inner peace and to understand how to do that, because only when I can nurture inner peace can I then spread an atmosphere of peace around me. And I think we all carry an atmosphere, so if somebody is upset or angry, that's what we feel from them. If somebody's peaceful and calm, that's what spreads into the atmosphere. And whatever is the atmosphere, we actually affect one another. So with each of the group, with the different topics, basically it was really different ways of looking at how to cultivate inner peace and how to use our thoughts so that we ourselves are able to be peaceful and spread peace to others. And being in a state of inner peace isn't a state of being passive. It is a very active state. And there's a very different outcome when you're able to be an activist or do whatever it is you need to do, whether it's a leader, a politician, whatever is the thing that you're doing, whatever profession, if you do that with a state of inner peace, it actually becomes more productive and people are more likely to listen to you. I pa vedir ki si nou napa lager parey pe pase dan Mwayen Oryan oubyen dan lezot landrwa ki nou an pe. Non. Mon a donn ou en legzanp pour montre kot dimoun pa an pe. Plizyer dimoun pa kapab dormi byen aswar akoz tapaz, par egzanp. Bokou dimoun i al travay, zot lakour kot nou reste, dimoun pe trakase, ki kantite sistenm sekirite ou pou mete avek ou lakaz. I pa vedir ki letan ou pa war misil, bonm, sa vedir nou an pe. Nou, nou pe al pli profon, nou defini lape dan lesans kot i annan respe pour lopinyon ki divers, i annan tolerans pour dimoun ki diferan. Sa linisyativ pour promouvwar lape e linite nasyonal i tonm dan peryod avan eleksyon ki labitid i ranpli avek tansyon. The session for me that was with the presidential candidates and some of the political candidates, as well as some who've worked, who are going to be observers, I was very struck by the way in which they spoke of their desire for there to be a peaceful campaign, so that we get the best out of whatever is being offered. Madanm Goodman i dir ki sa semenn in enn ki'n byen sarze, ranpli avek bann enteraksyon kot in osi aprann. Sa anbasader lape in kit pei yer. E konman parti son langazman pour promouvwar lape e linite dan nou pei, SIFCO in lans en nouvo linisyativ. Sa i en kanpanny nasyonal gard en minit silans. Tyermenn SIFCO, Levek Anglikan elekte Danny Elizabeth, i dir ki sa kanpanny i pou ankouraz dimoun pour obzerv sa moman silans pour konekte avek zot sours lape enteryer. Sizesyon se ki nou pou travay avek diferan lenstitisyon. En propozisyon ki'n ganny fer resorti se ki nou kapab konmans dan lekol, par egzanp. Tou lekol i fer assembly tou le Lendi bomaten 8 er. So, si zot kapab annan sa morso kot nou annan en minit silans, e zanfan i pran moman pour reflesir e osi ansenyan, e apre, byensir, zot al dan lekol. Byensir, nou ti a kontan sa i al pli lwen, nou anmenn li dan bann landrwa travay, dan bann landrwa kot dimoun pe interact, e nou ti a kontan ki bann diferan minister gouvernman, nou pran sa o serye. Et an kontak avek sa sours lape ki devret ed nou pour nou kapab pas en lazournen an armoni avek kanmarad, me sirtou lape entern, lape endividyel ki sakenn de nou, nou annan sa posibilite e kot nou kapab ed nou pour nou kapab viv pli byen avek nou vwazen, pli byen konman en kominote e pli byen konman en sosyete. Sa kanpanny la, zot kapab fer li o nivo lorganizasyon, sa ki ou pe dir, e osi endividyelman, akoz si par egzanp lorganizasyon, kan ki nou pou obzerv sa minit silans? Sa i ava vin konman en disiplin endividyel, me i ava vin toulezour. Ou pran en minit dan en zour, ou'n gard silans, ou'n an kontak avek sa sours lape dan ou menm. E alor, si nou konmans fer li dan lekol toulezour, si nou kapab fer li dan lakour osi toulezour, e dan landrwa travay osi. Nou pou kit sa avek bann diferan lorganizasyon, me nou ti a kontan ki vin en kanpanny nasyonal. Napa nanryen ki pou kapab ranplas radyo dan lavenir. Sa i sa ki Sef Prodiksyon Radyo kot SBC in dir ler i ti pe koz lo rol ki radyo i zwe dan lavi dimoun Sesel alokazyon 60yenm laniverser Radyo Sesel ozordi. Fineray pou fer 2 er apremidi, menm landrwa. Answit son lekor pou ganny brile kot krematoryonm Padayachy dan en seremoni prive. Lanons ek mesaz i en parti enportan bann progranm ki prezante lo Radyo Sesel e ki'n byen entegre dan kiltir Seselwa. Sa i en laprev ki radyo i annan en plas enportan dan lavi Seselwa, sirtou Radyo Sesel. Sa stasyon pe ozordi selebre 60 an depi ki'n konmans difize. Sef Prodiksyon Radyo kot SBC, Nathalie Rose, in dir ki sa i en gran lakonplisman. 60 an Radyo Sesel, i vedir lakonplisman. I vedir ki Radyo Sesel in grandi e ti premye radyo dan Sesel a sa moman, e 60 an apre nou ankor reste relevan. Mon pou dir ki mon pa ti pou'n kapab swazir en lot medium. Petet ti ava dir mon swazir lapres ekrit, televizyon, dan SBC par egzanp, swa televizyon, swa radyo. Radyo i meyer swa ki mon'n kapab swazir, e radyo in evolye, parey ou pe dir, mon annan plis ki 20 an la, e radyo in evolye, radyo in grandi dan tou laspe, teknolozi, konteni, nou frekans, nou kouvertir, kot nou arive. Manmzel Rose in osi koz lo rol ki Radyo Sesel i zwe pour son bann oditer. Radyo Sesel konmela i 24 erdtan. So zot ganny progranm, zot ganny lanmizik tou lannwit. Me ler nou konmanse 6 er bomaten, se sa ki lev zot, se sa ki zot konmanse avek, zot al dormi avek. So mon pou dir ki zot ankor, i ankor annan en plas dan lavi nou bann dimoun, Sesel konman ayer. Parey labitid, dan Dimans, Nathalie, ou'n ouver radyo bomaten, e nou konnen ki ou abitid ou pran mesaz sorti kot bann oditer, alors la ki zot pe selebre sa 60 an, ki reaksyon bann oditer? Fodre dir ki nou'n konmans sa selebrasyon. So depi Vandredi nou pe ganny bann mesaz. E ozordi in entansifye, byensir, akoz di son zour, le 20 Zilyet. Wi, nou annan en kantite depi 6 er bomaten ziska ler nou'n fini 9 er pour lanmes, nou annan menm. E sa i dan li menm, ou konnen, i en motivasyon pour nou kapab kontinyen vini sa 6 er bomaten, tanpet, loraz, zekler, konze piblik, nou vini e fer ki nou kontinyelman fer sa ki nou pe fer, e fer li pli byen ankor. Alors, mesaz in annan, wi, e dimoun in apresye, mon profite pour dir mersi tou bann ki'n anvoy zot mo lapresyasyon anver lekip pour sa travay ki nou pe fer. Transmisyon radyo dan Sesel i date depi bann lannen 1940, avek en difizyon 1 erdtan toulezour ki Departman Ledikasyon ti dirize an servan fasilite lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless. Le 20 Zilyet 1965, Radio Sesel ti vin on air pour premye fwa apartir en stidyo Union Vale. 60 an pli tar, sa stasyon in vwar bokou transformasyon. Alor, ki plan pour lavenir Radio Sesel? Radyo, sa ki mon'n toultan pe dir, se ki i ankor annan son plas, i reste enn bann medium ki dimoun i apresye, menm si parfwa i annan preferans lo televizyon, me radyo i reste sa medium ki bokou dimoun i atase avek. Prezan ki mannyer nou fer radyo annan son plas fas a divers konpetisyon, ki swa kote social media e lezot, se sa latas vizyon radyo la. Se ki mannyer nou kapab fer nou konteni vin pli kreativ, pli inovativ, pli enteresan. Ki mannyer nou kapab anmenn nou konteni lo plizyer lesel, ki swa lo kote medya sosyal oubyen menm lo televizyon. So sa i sa bann thinking ki nou bezwen pe konmans fer, ki mannyer nou kapab bouz lo sa next letap. Me sa pti radyo ki dan lakour, kot ou met on, ou fermen, i reste touzour sa radyo ki pou reste la pour lannen, de lannen a venir. Napa personn ki pou kapab sanz radyo pour en lot medium. Sa 60yenm laniverser Radio Sesel i pa zis en selebrasyon difizyon, i en omaz pour bann dimoun, lepase e prezan, ki'n donn zot lavwa, konesans ek leadership pour ki Radio Sesel i vin konpanyon konfyans dan lakour bann Seselwa. Departman Tourizm pe diskit lo nouvo stratezi pour sa lendistri pour sa dezyenm parti lannen, kot lanfaz pou ganny mete lo mentenir bann travay ki zot deza pe fer, tel ki angaze avek bann lakonpannyen aeryen, devlopman plis levennman Sesel, anbelir bann levennman ki deza egziste e rod fason pour anmas plis reveni avek bann viziter. Dapre bann dernyen sif ki Biro Statistik in pibliye, in annan en logmantasyon 10% dan lakantite touris ki vizit Sesel. Bann profesyonnel dan lendistri tourizm, ansanm avek bann reprezantan Departman Tourizm ki baze aletranze, pe analiz bann sif tourizm depi konmansman lannen. En total anviron 205 000 viziter ti ariv isi pandan sa premye 6 mwan sa lannen. Sa en logmantasyon 10% konpare avek lannen pase ki ti annan en logmantasyon mwens ki 1%. Departman Tourizm in dekrir sa statistik konman pozitiv. Menm an term average length of stay e menm an term depans viziter dan destinasyon osi in ogmante, me selman nou reste vizilan kantmenm akoz i en lendistri ki vreman volatil, i en lendistri ki vreman frazil, ki nenport ler i kapab annan keksoz ki arive global ki afekte performans nou lendistri. Se sa ki nou dir avek tou nou bann operater pour reste vizilan. Toultan i pou annan bann tansyon globalman. Si pa enn, i lot. E pour sa rezon ki nou bezwen, enn, diversifye nou bann sours marse, ki nou pa pe depan antyerman, par egzanp, lo Lerop pour tou nou viziter. Sa i enn nou bann stratezi prensipal, i en KPIs ki nou track, ki par egzanp pour sa lannen, nou target se ki nou kapab ogmant larive tourizm sorti bann destinasyon, bann marse ki pa Eropeen par at least 32% nou devret achieve lafen lannen. Pour sa rezon ki ou pou war pour dir, par egzanp, avek nouvo flight Lenn, nou pe met bokou latansyon lo la, nou pe vreman pouse pour nou ganny lot koneksyon atraver Sichuan Airlines, Lasin, akoz sa de marse tousel i pou ed nou kapab diversifye en pti pe nou marse from Lerop pour lezot marse. Ou pou war osi tou en kantite latansyon in ganny mete osi lo pa focus zis lo larive tourizm, me osi focus lo depans touris ler zot dan destinasyon. Se pour sa rezon ki ou pou antann nou koz en kantite lo diversifikasyon prodwi dan destinasyon, nou koz en kantite lo kree bokou leksperyans, bokou plis leksperyans pour viziter, annan plis entertainment opportunities, annan plis aktivite pour zot fer. Marse Alman i reste marse prensipal pour Sesel, e sa malgre i annan en bes 21% konpare avek lannen 2024. Depi konmansman lannen, Lafrans in reste dezyenm marse, swivi par Larisi. Me sa lannen, dapre sif Biro Statistik, lakantite viziter sorti Lapolonny ki vin Sesel in ogmante par 113%. En lot marse ki pe repran se marse Endyen, kot depi konmansman lannen, 7199 dimoun sorti dan sa pei in vizit Sesel, e sa i reprezant en logmantasyon 79%. Sekreter prensipal pour tourizm in dir ki tou zot bann lakonplisman in posib atraver zot bann koneksyon aeryen. Ou kapab annan pli bon stratezi pour marse, pli bon relasyon avek ou bann partner dan marse, me selman si ou napa en konektivite, en bon konektivite, ou pa pou kapab fer nanryen, e nou war, in ariv nou dan lepase. E sa ki ou pou war ki nou annan en plan stratezik avek tou nou airline. Nou travay ek zot. Pour sa lannen, nou konnen pour dir an Oktob, nou pou annan en nouvo airline ki pou pe deservi destinasyon, Discover, ki pou konekte nou avek Frankfurt. Savedir nou pou annan en dezyenm koneksyon avek Frankfurt, me selman pour le moman, son plan i seasonally, savedir pour zis dan letan sa ki ou apel the aviation winter. Me selman nou ankor pe rod loportinite pour nou kapab konekte Sesel ek Lerop, sirtou ek Lafrans, ki enn nou marse prensipal, ki pe decline, e presizeman akoz nou napa en vol direk. E en lot nou bann negosyasyon, se bann airline ki pe fly seasonal, ki mannyer nou fer zot konsider destinasyon year round osi tou. 58% sa bann viziter ki vin Sesel pe reste dan lotel, 43% dan bann guest house e larestan dan bann self-catering. Dapre statistik, in annan en logmantasyon 29% dan lakantite viziter ki pe reste dan guest house, konpare avek lotel kot i annan en logmantasyon 6%, e self-catering 19%, menm si lamazorite viziter pe reste dan lotel. Dapre statistik, bann viziter i depans apepre 300 dolar par zour. Departman Tourizm in dir ki plan pour larestan 6 mwan pandan sa lannen se mentenir bann travay ki zot deza pe fer. Departman Tourizm, atraver son seksyon devlopman resours imen, in konklir son premye seri formasyon premye swen avek CPR pour bann travayer dan bann pti letablisman touristik lo Mahé. Lobzektif sa formasyon se pour ekip bann profesyonnel lendistri tourizm avek bann konpetans esansyel pour sov lavi e amelyor sekirite dan bann ka dirzans ki kapab annan dan sa sekter. Ki mannyer pour kit en dimoun ki'n perdi konesans vivan ziska ler lanbilans i arive? Ki mannyer pour resisit en dimoun an servan CPR? Lafason pour tap lo ledo e pez dan vant ler en dimoun pe ganny trangle e mannyer pour tret en blesir i parmi bann premye swen ki en group travayer bann pti letablisman tourizm in ganny plis konesans lo la. Lucille Camille ek Jerry Dick i de parmi bann partisipan ki'n swiv sa sesyon. Pour mwan, li pou ed mwan bokou dan mon travay, menm dan mon lakour osi, menm dan mon kominote osi, petet ariv en keksoz, mon kapab nou ede. I kapab ed mwan dan en ta fason, par egzanp, pour asiste en dimoun, nenport kwa ki arive dan emergency, konmsi ou kapab fer sa premye swen. Se de lenstrikter premye swen sorti JVL Medic and Service Seychelles ki ti pe fasilit sa sesyon. Parey nou kontan dir, aksidan pa averti, so you need to be ready, ok? So, souvandfwa, en aksidan i kapab arive, bann keksoz vreman senp ou kapab fer pour sov lavi en dimoun. So, sa training pe donn ou sa bann debaz mannyer pour ed sa bann dimoun, dakor? Akoz sinon, si ou pe esper servis medikal, en ler zot vin vit, en ler zot tarde, be selman, even though servis medikal i vin vit, i annan bann kondisyon ki ou bezwen ed en dimoun right away. En legzanp, en dimoun pe manze, pe ganny trangle, dakor? So, even though ou call 151, vre 151 pou vin vit, be selman sa lespas letan ki ou annan pour ed sa dimoun, si ou pe esper 151 arive, sa dimoun pou'n fini mor by the time lanbilans i arive, dakor? So, this is why nou bezwen fer, nou fer first aid zis pour sov lavi. Pour anpes kondisyon en dimoun i ganny blese la, pour anpes son kondisyon deteryore, pour li ganny son lasante en pti pe pli vit, dakor? Tandis si ou pa'n fer first aid, then recovery pran en pti pe pli bokou letan. Sa group partisipan lo Mahé ti resevwar en sertifika apre ki zot in swiv sa sesyon. Sekreter Prensipal Tourizm, Sherine Francis, in dir ki zot dezapwente lo lakantite partisipan. Nou'n annan apepre en dizenn sa bann sesyon ki nou'n fer, so ti annan diferan dat pour zot swazir. Nou'n anvoy lenvitasyon kot tou letablisman e par lot semenn, ler nou fini sa lo La Digue ek Praslin, nou pou annan zis en pti gin par Lao San. Me selman nou ti annan plas pour bokou plis. E fodre zot konpran pour dir ler, sirtou ler i annan ki konfirmen i pe vini, nou fer plan, i annan resours ki ganny allocate pour sa bann sesyon formasyon. I enportan ki sel keksoz ki nou pe demann zot, se zot korperasyon, zot availability. Sirtou, par egzanp, la, nou pa dan en letan sezon o. E nou'n pran byen, nou'n pran byen bann sizesyon ki zot in fer kot si nou fer training, fer li dan bann letan sezon ba, kot zot ava annan availability letan lo zot lanmen pour vini, nou'n ekout zot, nou'n fer li dan sezon ba, e menm la nou war pour dir turnout i pa parey nou ti ekspekte, e sirtou bann ki'n konfirmen. Departman Tourizm i ekspekte kontinyen ofer bann tel sesyon alavenir. Bann zenn in ganny loportinite pour enterakte, partaz e aprann plis lo bann meyer pratik pour servi teknolozi. Sa ti atraver en forum organize par Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal ki ti fer an preparasyon pour Lasemenn Prodiktivite ki pou komanse le 28 Zilyet. Sa forum ti fer anba tenm Prodiktivite atraver lavansman dan teknolozi, Vandredi kot lasal Docklands. Sete atraver en panel senk manm ki tenm sa forum, Prodiktivite atraver lavansman dan teknolozi, ti ganny eksplore dan tou son splander. Zot ti pe eksplor e reflesir lo fason teknolozi ek lentelizans artifisyel i pe sanz fason bann endividi i etidye, travay, kominike e rezoud bann problenm. Sa senk manm lo sa panel, i konpri reprezantan sorti Labank Santral, Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, Minister Ledikasyon, sekter prive ek lazenes. Zot ti kapab partaz zot leksperyans ek motivasyon ki'n pous zot servi teknolozi avanse dan bann diferan servis ki pou anmenn benefis pour bann kliyan, bann defi ki zot rankontre e zot vizyon lo fason teknolozi i kapab amelyor prodiktivite. Lo kote teknolozi, nou fer en kantite sensitization, espesyalman pour bann etidyan, bann ki ankor pe etidye, ki ankor pe devlope, ki ankor pe aprann, pour fer sir ki zot pa les teknolozi pran kontrol zot laprantisaz, pran kontrol zot lespri, akoz zot ankor zenn, zot lespri ankor pe devlope, so i enportan ki sa teknolozi ki zot pe servi, zot servi li konman en tool alongside zot letid normal ki zot abitye, ki zot pe fer, zot reading, zot bann resers. E dan sa ka, ledikasyon etik i ed sa bann zenn pour vwar ki mannyer zot kapab enkorpor bann tel teknolozi pour fasilit zot laprantisaz. Direktris Unit Prodiktivite dan Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal, Mary Van Francis, i eksplike ki sa forum pe eksplor diferan kalite teknolozi e ki mannyer bann zenn i kapab servi pour vin pli prodiktiv. Nou ti konmans sa konversasyon lannen pase lo aktivite avek, ki annan pour fer avek teknolozi, OK, dan landrwa travay. Parey ou war gouvernman pe met lanfaz, enn son stratezi, se nou pe met lanfaz, nou pe pous dimoun pour adopte diferan kalite teknolozi pour nou kapab donn pli bon servis dan landrwa travay. I annan dimoun ki per pour dir kekfwa teknolozi a evantyelman ranplas zot. Petet ou annan pour dir. Non, non, mon pa get li dan sa konteks koumsa mwan. Teknolozi la pour nou kapab fer nou louvraz, pour nou fer pli byen. Avek larive, petet ou pe dir lentelizans artifisyel, napa nanryen pour fer. Lentelizans artifisyel i la konman en mwayen pour nou kapab fer pli vit, pli byen, parey nou dir an Angle, travay pli smart, e anmenmtan ki nou pe rode dan lorganizasyon, se sa rezilta, parey la pli bon servis, nou pe ogmant performans dimoun, ki lorganizasyon pe ganny sa rezilta ki i anvi gannyen dan son landrwa travay. Fodre pa ki nou per, napa nanryen pour nou per. Nou tou nou bezwen focus byen, nou aprann, parey nou fer sorti dan forum, nou aprann, toulezour nou pe aprann ki mannyer nou kapab keksoz fer pli byen, pli vit, pli efikas, pli efisyan, finalman nou ganny sa rezilta. Se result ki nou pe rode dan landrwa travay. Chris Rosette, en etidyan sorti kot Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante ek Servis Sosyal, NIHSS, i donn son pwennvi ki mannyer teknolozi i pe benefisye li dan son letid. Artificial intelligence and teknolozi li menm, parey vi ki mon pe study emergency medical care, pour teknolozi in kapab ed en ta dan lanbilans, sirtou ler ou pe teste, let's say, tansyon pasyan, what not. Lontan nou ti servi manual, which is accurate, but vi ki konmela lemonn pe evolye lo kote digital, ou kapab servi the digital way, and i kapab fer ou travay pli vit and pli efikas pour kapab port swen a bann pasyan. Grace Sivelle, en etidyan sorti kot lenstitisyon ki donn formasyon bann ansenyan, SAIT, i dir ki lentelizans artifisyel i pe ed li ek bann etidyan dan fason zot etidye. AI i annan tou lenformasyon posib. Par egzanp, bann liv ki mwan mon ti lir ler mon ti A-level, konmela manrmay i kapab zis al online, zot war tou sa bann lenformasyon, tou sa bann keksoz ki annan dan sa liv. So, zot pa bezwen, si zot ti pou pran 3 semenn pour zot lir sa liv, zot kapab war sa liv dan en fason pli fasil, dan lespas en semenn koumsa. Zot ganny tou lenformasyon posib pour zot fer leson. E okour sa forum, bann etidyan dan lodyans ti kapab demann kestyon e rod serten leklersisman avek bann manm lo panel lo bann diferan pwen ki zot in koz lo la, lo fason teknolozi i kapab fer zot vin pli prodiktif. Prezidan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir avek son siporter dan en rali ozordi kot Mini Stadium an vil, ki si i ganny elekte dan eleksyon an Septanm, son gouvernman pou retabli servis lasante ek sistenm ledikasyon e aboli student loan, parmi lezot promes ankor. Parti United Seychelles ti osi prezant son bann manm ki pou debout dan Lasanble Nasyonal, osi byen ki kandida vis prezidansyel Sebastien Pillay. Mon manman! Mon manman! Nou, konman en parti, nou pa fer ditor personn, nou. Nou pe zis fer serten demann pour ki Sesel i vin en meyer landrwa. Nou pe zis, par egzanp, demande ki nou retabli en servis lasante ki Seselwa i annan konfyans ladan, e en sistenm ledikasyon piblik ki pa fel nou zanfan. Ler nou demande ki nou zenn i bezwen annan lespwar pour annan en twa par lao zot latet e batir zot fanmir san ki zot annan 1.2 milyon roupi dan labank, zot ankoler. Ler nou dir ki student loan i bezwen aboli, akoz en zenn pa kapab konmans travay sorti liniversite ek en gro loan lo son latet. E ler nou dir met a dispozisyon bann zenn, bann zenn antreprener, resours pour etabli zot biznes, oli problenm ladan? Ler nou dir ki dimoun aze pa kapab skente ziska 63 an, 5 an pour zot ganny zot pansyon, e ki fodre laz pansyon i desann pour vin 63 an. Oli problenm ek sa? Sa bann dimoun i bezwen konpran ki nou, nou en parti progresis e en parti travayis. E nou, nou pou toultan debout akote travayer, akote taxi drivers, bann pti kontrakter, bann fermye e bann peser. Le 27 Septanm, laviktwar i pour United Seychelles! US Sesel! US Sesel! Ale Patrick! In annan en aksidan lo Grand Route zis an deor kot United Seychelles ti pe fer son rally kot Mini Stadium. Sa aksidan ti ariv dan ver 5 er edmi. Sa dimoun in ganny transporte lopital Sesel. Mon swet zot en bonn sware e en bon konmansman zot lasemenn travay.